Хӏурматлисса МахӀачкъала. Студиялу микрофондалу чӀябуранна Сапижат Умярова. Режиссёрнал пультрай чӀябур Светлана Сайдусенова. Буслай бурцӀусса хаварду цал кутӀанну мив бумуния. Ухсаннил Кавказрал министр Лев Кузнецовлул тӀайла дурккунай Дагъусттаннал майишат ва багьу-бизу хьхьичӀунмай буврил масалартту ххалбигайсса совещание. ХӀакьину багьу-бизулул къуллугърал зузалтрал кьинихъанахъиссар Дагъусттан Республикалул бакӀчинал барчча буннай му пишалул инсантал цалабайранда рущал. Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисрал заседаниели ххалбигьунай Дагъусттаннай «Голос Евразии» тӀисса фестиваль тӀайла дуккаврил масала. Дуниялул хаварду. Уттиваннуй ва цайминнуйту гьар-тагьарзану бусанну. Ухсаннил Кавказрал министр Лев Кузнецовлул тӀайла дурккунай 2015-2026 шиннардий Дагъусттаннал майишат ва багьу-бизу хьхьичӀунмай буврил масалартту ххалбигьлайсса совещание. Ми кӀугьурту шинна дуллайя Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад Хӏамидовлул. Совещаниелул дайдихьуллай Лев Кузнецовлул бувсуннай хъину тӀаанса бигар биттур бан Дарбант шагьруллай хьхьирил зуманивсса бигьалагай бульвар тӀитӀаврил шаллугъраву кӀугьурту шинна дан укшиву цува. Кьинирил масалартту ххалбигьлай Лев Кузнецовлул бувсуннай пачалугърал программарду кьамулдалу лаврай нисавравун ласшиву, ялунна нисса шанна шинал мутталий анаварна биттур данза давуртту. Каккан дурмур биттур дава ялунна нисса шиннардий дан вуниннин харжгъух хишала хьунсса шартӀхъанахъиссар увкуннай министрнал. Хъидив ихтилат буллай Дагъусттан Республикалул экономикалул министр Раюдин Юсуповлул бувсуннай 2015-2026 шиннардий Дагъусттаннал майишат ва багьу-бизу хьхьичӀунмай бава тӀисса программалин бувну республикалий бан дакӀний бушиву мукьра багьу-бизулул ва инженериялул объектур ва хъунмасса барччаллахь увкуннай Лев Кузнецовлухь, хасну ГацӀатӀуллал ГЭС-рал масалартту щаллу бавривусса кумаграхлу. Гьамин мукун мунил шин эдайсса гьавз ва шинал къарта дизлазисса канал даву дуссар му программалин бувну дан каккан дурну. Миннувасса КъарбудахкантӀуллал ГъурбукӀи тӀисса шараву участковый азархана баву ва Бушшихъял шараву райондалул азархана баву вачӀур чӀавдуннай ми давуртту гьашину къуртал дуллай бушиву. Му вахъассагу ялагу республикалий гьашину бан каккан бувну бур шанма теплицарду ва ца бетон ва гипс хӀаласса къатри даврил кьайдайсса завод. Му вахъассагу министрнахь бувсуннай 2015-2016 шиннардий арсуличӀи дурсса рахра объектру гьашину зий дайдичин тӀишиву. Мугай савхъанай бур Новостройрай ЦӀусса ЧӀуртӀашиял ва ЦӀусса Лакрал шараваллаву, Хасавюртуллал райондалий Юбилейный тӀисса шараву ва АтӀларатӀиял райондалий Хадиб тӀисса шараву ва МахӀачкъала шагьрулул Ак-Гёл бяргӀну чӀалсса школарду зузи баву. Ахирданай Лев Кузнецовлул цала ялагу чӀур чӀавдуннай Дагъусттанна чӀа-чӀа цинардагу шартӀру щаллуну душиву му программа щаллу дансса ва му щаллу даврих бурувгунгур хъинуми шиннардийсса программардал бюджетру буруччин бюхъянтӀисса. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул цинавпагу республикалул агьалинал багьу-бизу хьхьичӀунмай баврил органнал зузалт барчча буннай цала пишалул байранда лущал, багьу-бизулул зузалал кьини лущал. Шинайн-шинайн агьали багьу-бизулул чулуха буруччаврил давуртту ялу-ялун гужлан хъанай дуссар. 16 шиврул чулуха мушакъатсса инсантурал ва ветерантурал чӀарав бацӀаву республикалул цинардагу властирдал буржну хъанахъиссар. Зул кумаграх ялухӀи буссар хъину чӀявусса инсантал, инвалидтал, ятинсса оьрчӀру, ветерантал, дитти-буттал кьабуьтусса оьрчӀру. Ва зула пишалул байрандалул кьинина зун чӀятӀи ура цӀуллушиву, буллугъшиву ва давриву хьхьичӀуннайшиву. Дарбантрив тӀайла дурккунай ЦӀусса хьхьирил зуманивсса бульвар тӀитӀаврин хас дурсса шаллугърайсса мероприятияртту. ЦӀусса объектру щолуши дуллалисса церемониялий гьуртту хьуннай Арсатнал Федерациялул Ухсаннил Кавказрал иширталсса байсса министр Лев Кузнецов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад Хӏамидов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва бакӀчинал администрациялул улкайливчи Исмаил Апандиев, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цал шинмал заместитель Анатолий Карибов, заместитель Раюдин Юсупов, министртурал кабинетрал шакиртал, шагьрурдал ва райондал бакӀчитал ва шагьрулул агьали ва мукунма хъамал. Амну хьхьирил зуманил лагру гьисавхъанай дур 100 ва дачӀи гектарда нихсса, лахъишиву 680 метралихсса ва миккунлагайсса бур 52 инсан. Пляжрал мур площадь Уьсав хъанай дур зулий май 1000 квадратный метрар дур. Дербентуллал агьалийнал ва хъамалурал хьхьичӀ ихтилат буллай Лев Кузнецовлул чӀурчӀавдунний хьхьичӀа заманнул шагьруллул цӀусса лажин тӀиртӀи шиврий. На хъунмасса барчалла тӀий ура ва объект дуллай бивкӀсса къатрий дувултурах ва архитектортурах. Ва чӀирийсса чӀумал мутталий укун багьубизулул чулуха дикӀу, къатрий даврил чулуха дикӀу дигьа бакъасса объект щалу даврихлу укунний мунал. Кузнецовлул ялагу чӀурчӀавдунний шагьру Каспийлил бивхьун бушиврий ва шагьрул агьалийнан бикӀу, туристуран бикӀу ва хьхьидил зумма тӀитӀаву хъуннасса бахшишну хъанахъишиврий. Абдусамад Гьамидовлул Дагъусттан Республикалул Бакчийнал Халкьуннал Мажлисрал ва Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал чулуха Дербентуллул агьалий барччабунний вакӀинилущал ва Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннух барччал агьрал махъ рукунний юбиляррал мероприятияртту тӀайла дукавуртту 2015-ку шиналнил ахилаган дантӀисса Дагъусттан Республикалул Бакчийнал тавакъкъу щаллу баврихлу. Мероприятиялул ахирданий Аьрасатнал Кавказрайсса министерстваялул Бакчийнал Дербентуллал мэр Малик Багълиевлун тапшурдунний Набережныйлул лишанну хъанахъисса кӀула. Севастопольлал гӀилмулул чӀивимур академиялул директор Алексей Сонин ва мунал заместитель Сергей Бесеин Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель Екатерина Толстяковал тавакъкъуран бувну бувкӀунний Дагъусттаннайн жучӀа ва гӀилмулул чӀивимур академия тӀитӀавриву кумак бан. Алексей Сониннул бусаврин бувну Дагъусттаннай мукунсса академия тӀитӀин дайдихьунсса луртан дур. ГӀилмулул чӀивисса академия хъанахъиссар ххюра шинайли ючӀусса 9 гӀилмулущал кӀул буллалисса идарану. Ххюра шинай тинмай школа къуртал банцӀа 9 каккан дуллалиссар оьрмулул ххуллу расунсса шартӀру, яъни цанну оьрмулуву аьркин банци пиша язи бугьансса шартӀру. Миккун бучӀан бюхъантӀиссар 109-ща. Академиялу вукӀулущиву ласаву украсса дикӀантӀиссар. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал заседаниялийхал бивгьунний Дагъусттаннай шалагу аьрасатнал миллатирттал вещаниялул фестиваль «Голос Евразии» тӀисса фестиваль тӀайла дукаврил масъала. Микку гьуртту шина дуллай бия финансирттал министр Юнус Саадуев, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал арцул харжлугърал ва бюджетрал комитетрал председатель Сайфуллагь Исакьов ва Дагъусттан гостелерадиокомпаниялул директор Луиза Алиханова. Совещание тӀитӀлай Хизри Шихсаидовлул чӀурчӀавдунний август 15-нния раххюнайнин МахӀачкъалалив тӀайла дукалакишиву шалагу аьрасатнал телерадиокомпаниярдал фестивальданул мурад хъанахъишиву миллатирттал цалва ляличӀийшиву ядаву, му ялунанисса никӀирттайчӀан диян даву. Му фестиваль тӀайла дукавриву республикалул имидж ххуй баврийгу чӀурчӀавгу дурну парламентрал спикернал ялагу ххибунний, мунийнугу республикалин инвестортал кӀункӀу хьунтӀишиву, залкьуннал дянуйсса дущиву цӀакь дуллалишиву. Му бакъассагу бигарду бивхьунний фестиваль ларайсса даражайли тӀайла дуккансса шартӀру щаллудан аьркин биннай. Июнь 17 ххюнний Ахтайн 112-ний тӀайла дукалакиссар Аьрасатнал президент Владимир Путиннул 13-чинсса тӀайланнасса эфир. Миккунсса суаллул кьамул улланма бур уттигу, му булун бюхълай бур интернетрав Владимир Владимирович Путиннул тӀайланнасса эфир тӀисса хасса сайтрай. Ларгсса тӀайланнасса эфир тӀайла дурксия апрель 10 ва лахъи ларгсия 5 сят ва 30 минутрай. Кремльдануву укунсса тӀайланнасса дяхӀяву ккалли дуллай бур агьалийнал багьубизулул тагьар кӀулдансса яла манпатмур ххуллуну. Оьрчан бюхълай бур 8-8-2-30-30 номерданийн. СМС ва ММС тӀайла буккан бюхълахъиссар 03030 номерданийн. Арул цӀалла знак дусса лагрулул. Мукунма суал булун бюхъантӀиссар Одноклассники ва ВКонтакте багьубизулул хъявтравугу. Жагьилтурал политикалул министерствалул жагьилтурал центрданий тӀивтӀунний шяраваллаву ялапар хъанахъисса жагьилтурансса информациялул центр. Мунил мурад хъанай бур шяраваллил жагьилтурал цалла пишалул даража лавай буллансса семинарду, тренингру ва мастер-классру тӀайла дуклакаву. Ва проект щалу дуллалисса жагьилтурал машук тӀисса форумрай дурхусса грантрал харжрихла. Жагьилтурал политикалул министр Арсен ХӀажиевлул бавсунний цува министрнузи эйгьусса цалчинсса гьантрай ва наннижат диркӀшиву республикалул жагьилтуран манпатсса давуртту дуллалисаннал чӀарав ацӀан ва шяраваллил жагьилтурал союзрал даву лайкьхьушиву хъуннасса цӀанин. Дагъусттаннал шяраваллил жагьилтурал союзрал Дагъусттаннайсса отделениялул кайлуччи Камил Саидовлул бувсунний ва мурад щаллу буллай шанна шин хьушиву. Ва даврил мураднугу хъанахъишиву бувсунний шяраваллаву ягу мярщисса шагьрурдай ялапар хъанахъисса жагьилтал тачӀун бавтӀуну цалва къайгъурду уртакьтурах бусаву. Центр тӀитӀладисса шадлугърал ятӀалул лента кьувкьунни жагьилтурал политикалул министр Арсен Гьажиевлул ва Дагъусттаннал Щарваллил жагьилтурал союзрал Дагъусттаннайсса отделениелул кайлувччи Камил Саидовлул. Шадлугърай гьурттухьун бупминна щабихълай бия аркинсса кьайкьуй къатрик аккан. Каспийск шагьрулул 6-мур школалул 2-мур дуклаки оьрчӀ Гьажимурад Гьасиевлул бувсунни 2010 абурщивтӀисса суратру дихьуврил конкурсрай бувгьунни цалчинсса кӀану. Дагъусттаннай тӀалу дурксса-му конкурсрал бутӀуйк аккан дурну дусти 100-цара суратру. 2012-ли дуллали миннуву гьурттухьуссар 352 даву. Миннувуга 50-мурна ккалли дурну дур жула 90 даву. Гьажимурад Гьасиевлун буллунни Рослесозащита вацӀрал управлениелул чулухасса диплом ва бахшиш. Жу бусарду цӀусса хабарду, бусарду.